Dobar dan, evo još jednog videa vezanje za kampera i samogradnju kampera i moj ponos mog ručnog rada. Sve urađeno ovde u ovoj garaži, bez jednog, u stvari sa jednim majstrom. Majstor koji je vario tankove od inoksa jer ja i ne znam to da radim, a i nemam alat za to. A da kupujem alat da bi zavario sat vremena nešto ili dva, bilo je malo glupo, pa sam to odneo kod majstora da mi uredi. Uglavnom, sve ostalo sam sam odradio u ovoj radionici. Pa ću, eto, prvo da predstavim radionicu, pa onda da pređem na kamper. Evo ovako. Cirkular, glodalica, sto. Evo su nove felne, nisu nove, nego su stare, samo ofarbane. Agregat, diht, cirkular, sivač, stubna bušilica, sitan alat i sto za rad. I još dosta toga. Ali, ajmo da to vidimo kako je na kamperu. Pa, da krenemo redom. Automatsko otvaranje vrata, zgodno. Prvo da predstavim ovaj vozački deo i da objasnim šta sve tu postoji. Ajmo redom. Ovo je bravica za spoljno zaključavanje vrata. Ona sada ne koristi ni ničemu, ali šta sad da radim, ostale su rupe, pa ostavljam i nju, mada je ne koristim jer postoji motor koji ne može se otvori, tako da je sad to mnogo bezbednije nego što je bilo pre. Ali može i ovo da se zaključa, nije možda nekad na odmet. Ovo je bravica za zaključavanje vrata iznutra. Ima i na drugim. Dozer. Miris. Lampica. Iz Decathlona. Veoma dobra stvačica. Puni se na USB i traje baš dugo. Ajde da je koristimo. Evo ovako. Ovo dugme je za ovu lampu koja se nalazi u ovom električnom stepeniku, koji kad se otvori, upali se i to radi. Sad, stavio sam jedan prekidač. Stvari ovako, da upalimo svetlo. Stavio sam jedan prekidač i sada da kad stojimo negde preko dana otvorena vrata, da nam ne troši struju. A noću nam uvek treba da svetli, pa onda ga uključim. Vozačev deo, rashladna fioka, držač
Ovo je termostat spoljne temperature, ugrađen senzor desni retrovizor, isproveden mali ekrančić, DVD sa rikverc kamerom, navigacija, multifunkcionalni uređaj. Ovo je pokazatelj napunjenosti baterije vozačeva od kampera. Trenutno je 12,4 i 2 punjača za USB. Ovo je dugme za zatvaranje vrata. Šta još treba tu objasniti, a da nije vezano za kamper? Nema ništa, sve ostalo je čisto vozački deo. Da, ovdje je moja lampica, tamo stoji ženina, tako da kad treba nešto da pogledamo, izađemo mrak, onda to koristimo. Još jedna stvar, to je kompresor vazdušnih jastuka i služi za naduvavanje tokom vožnje, za udobniju vožnju i za nivelisanje kad se stane negde da se spava na neki neravni deo. Znači, leva, desna strana, zatvori se leva. Isto tako, otvorite ovu, naduvate i sve je tako. Ovdje stoji akumulator od kombija, 100 amper časova. I to je to ovdje. Ajmo dalje. Hajde prvo da objasnimo ovaj deo kao dnevni boravak. Znači, jedna fotelja, jedna klupa, ovdje bokseri, stave neke stvari, to je sve duboko do dole. Ispod ovog je sanitarni hemijski WC koji ulazi unutra, to ću ja vam pokažem iz tuš kabine. Ovo je neki ormarić, mi tu držimo piće. Ovo je neka fiokica. Ovdje je webasto i ovo je otvor za duvanje vazduha, a ovo je, evo ga,
Webasto da može se priđe ako ima potrebe za tim. Sad tu stoji nešto bez veze, ali to uglavnom mora sve da bude složeno, da ne bi lupalo, da ne bi padalo. Evo. Šiber. I ovdje je jedna fioka. Meni služi da držimo zaštite. Za šofer šajbnu, jedno bočno staklo, drugo bočno staklo. Ovo crevo je napravljeno za neko hlađenje pozadi i ovo je stočić za u toku vožnje se popije kafa, da se nešto gricka. Eto tako. Vidite ovdje. Veoma korisna stvačica. Kuhinjski deo. Dovod vode, plina, odvod vode. Ovdje držimo ulje, vodu, sve neke flaše koje natrpamo puno i nema gde da mrda. Sudopera, jedna plinska ringla, jeste mala, ali završava nam posao. Frižider kompresorski. Radi na 12 V, isključivo na 12 V. Prezadovoljni smo s njim. Znači, na dvojku sasvim dovoljno da pivo bude ladno. Evo ga, sad je uključen. Osigurač da se ne otvara u vožnji. Esceg. Motor za otvaranje. I to je taj deo tu gotov. U sklopu kuhinje je ovaj viseći element. Nama služi za posuđe. I ovaj veliki plakar iz dva dela. Ovo crevo služi, ovo što sam objašnjavao da mi stoji gore, za hlađenje ovog zadnjeg dela leti. Obično bude toplo kada stojimo
na suncu. Ovdje izlazi hladan vazduh. Kroz ovaj orman. Ovdje, ovdje i ovdje. Ono crevo priključim tu. I ovo ovdje se skida. I u ovu rupu ovdje se stavi crevo. Kada stojimo, a bude hladno, onda mora da upalim motor i da rashladim. Znači ovdje i tamo izlazim. I onda nam rashladi ovaj deo ovdje, da može da se spava koliko toliko normalno. Sada elektrika. Ajmo da krenemo odavde. Kontroler za solarno punjenje. Gore su dva panela po 170 vati. Meni je to sasvim dovoljno. Akumulatori za kućicu su 225 amper časova, duboko pražnjenje, trojanski, od firme Trojan, a inače su gel akumulatori. Nalaze se ispod kreveta, to ću pokazati. Sljedeće, ovo su prekidači za svetlo. Ovo ovdje je 220 koje se koristi od invertera. Inverter stoji pozadi, a ovo je prekidač da se uključi inverter. I sada tu ima 220, 500 vati, sasvim dovoljno da se napuni laptop. Imam čak i fen od 350 vati, neki starinski. Jedva sam ga našao. Ma da, 350 vati, koliko para, toliko muzike. Znači, tu se pali, da nije uvijek pod naponom. Ovo ovdje je lampica od bojlera. Bojler je priključen na 220 kada se poveže kamper na spoljni izvor energije. Ovaj prekidač služi da se upali bojler, pa sam stavio dupli da bi mogao da prekidam i plus i minus. Da ne bi razmišljao plus, minus, ne znam, ja onda prekidam tu i plus i minus. Ovo je 220 kada je priključen na spoljni izvor i ovo je pumpa za vodu koja stoji isto pozadi. Znači, isključena, uključena. Isključena. Uključena. Znači, to je isključena. Kada krenemo na put, mi to ne isključujemo, to je uključeno, evo sada stoji tako. Ovo je pokazatelj napunjenosti baterije, to je tih trojanaca pozadi od kućice. Punjači od 1 amper i od 2,1 amper za mobilni telefon. Ovo su najizmenični prekidači da mogu da se ovdje upale, ugase i to isto ima i ovdje. I ovdje može da se pali, gasi. Evo. Ovaj materijal je fasadni neki materijal koji je debeo 1 cm ili 10 mm
i veoma je otporan na sve živo. I veoma je težak kao tuč. Ja sam ga stavio ovde jer se tu radi i stavio sam ga ovde i evo kako to sad izgleda. Ovo je obrađena ivica i kako to izgleda, evo, to je to. Inače je stvarno otporan i ne može da se ošteti nikako, evo, 4 godine stoji kao nov. Evo ovde se secka, radi, sve živo, pa je kao nov. Ovo je veliki plakar. To sam pokazao. Ovaj donji plakar ima jednu stvar, a to je ovaj prekidač. Sada je uključen prekidač i spojene su baterije od vozila i od kućice. Kada se stoji dugo, da bi se sačuvala baterija od vozila, jer je baterija vozila najvažnija. Kada nju nemate, ne možete pokrenuti auto. Kada nemate bateriju od kućice, ne možete je koristite, ali upalite auto, alternator to napuni ili solar napuni ili bilo šta i idete na put. Ako potrošite ovu bateriju, onda nek vam je Bog u pomoći. U stvari uvek ima neko ko će da vam pomogne, da kablove upalite, da gurnete, da bilo šta. Znači, isključeno, sad je odvojena. Kada stoji malo duže, 2-3 dana na jednom mestu, onda ja to isključim. Solar puni samo bateriju kućice. I ona radi, imam svu struju i nemam nikakvih problema. I 5 dana da budem na jednom mestu ne bi imao problema. Frižider je najveći potrošač. Troši 100 vati u maksimumu. U proseku ne troši ni 50 jer je inverterski. Ne radi dugo. Baš je onako prava stvar. Ovo su neke fioke. I ovo ovde je isto fioka. Ja sam je malo obezbedio sa ovim, zato što ako bi ovu fioku otvorio, onda drži sve, jer se ova drži za ovo. Tako da je veliki pritisak u toku vožnje da se zakoči naglo, moglo bi da pokida, jer faktički onda samo ovaj drži kompletno sve, i ovo i ovo ovde. Nije lagano, tako da dole ima nogice koje mora da se zabrave. I sada na to može da se stane da bi se popelo gore. Ja još nemam toliko godina da bi to mogao da koristim, ali sad skočimo gore, skočimo dole, ali jednog dana, ko zna. Tu je još jedna fioka, velika, za peškire, za posteljinu, za bilo šta. Znači, mora da se odrevi jedno, drugo. Znači to s 2 ruke. I to je to. Spavaći deo. Nema tu šta da se objašnjava nešto mnogo. Sat.
Ovaj veći deo, to je dublji od ovoga. Ovo je normalno ženin deo. Ovo je moj delić. Ovde. Ovde obično spavamo tako da nam je glava tamo jer je ovo pliće. Ovde kad spavamo, ako moramo da spavamo na ovu stranu, onda malo udaramo glavom kad se dižemo, pa zbog toga gledamo tamo da spavamo. Ovde se isto zabravljuje, tako što ima šraf M6, zašrafi se na ovu levu rupu i samo brusilicom mogu da se otvore vrata. Ovo sam sad čačko nešto, pa mi je to sad, nešto sam petljao oko Webaста, pa sam objašnjavao u prošlom videu šta sam radio, pa još to nije sve završeno oko tog Webaста, ali je pri kraju, proradio je bitno. Svetlo, diskretno, ne treba tu neko veliko svetlo da čisto da se legne i tako. Ovdje nam treba više svetla i tu ima solidno svetlo da može da funkcioniše. Tuš kabina. Tuš kabina je uvijek ovdje zatvorena. Hladna, topla, hladna. Deo gdje držimo šampon, kupku. Ovo je dobra stvar, zato što kad se kupa čovjek onda pritisne i voda ide, zaustavite, ona stane, ne trošite mnogo vode, osim kad vam stvarno treba. A uvijek izlazi ista temperatura, ne morate štelujete na ovu slavinu, jer to je, svi znaju da je to malo problematično, da uvijek bude kako treba. Tako da, kada se završi tuširanje, obavezno se zatvara ovaj slavina, jer ovo crevo baš i nije da može da izdrži toliki pritisak, ali za kratko, dok se čovjek tušira 2, 3, 5 minuta, nije to ništa opasno. Ovo je ovdje hemijski WC koji ulazi tamo ispod onoga. Evo ga. I ovo je jedan podupirač koji se obavezno stavlja ovdje. Ovdje. Da ne bi to puklo. E sad, to je 100% bezbedno. Izvuče se, urnete, zabravi se. To je to. Materijal je Forex. Ovo je 3 mm, 5 mm debljina Forexa. I odličan je materijal zato što može u vodi da bude, stavite sad parče i može 10 godina da bude u vodi i neće nabubreti, jednostavno je odličan materijal. Dobra je čak i toplotna izolacija, jer onako vidim ovdje štiti dosta dobro, eto, to je bar neka moja procena da je dobar. Obložen je Forexom, iverica okolo, tuš kabina je kupljena po meri,
sa plastičnim ovim staklima. Nikako staklo, mora da bude plastika, to se trese. Ja sad mislim da sam sve objasnio ovde i pokazao sve. Znači veliki plakar, manji plakar, fioke, ovde jedna ostavica, escajg ovde ostavica, ovde bokseri, fioka, ovde veliki boks, ovde je veliki boks, možete 300 čuda staviti, ne baš nešto mnogo teško, ali laganije stvari, dosta mesta ima, sve ide, vidite, ispod cele kabine. To je to. Podelio sam ovaj video na 2 dela, da ne bi bilo predugačko, a neko koga interesuje samo slike i unutrašnjost, to je to. To sam stavio u prvi deo, a u drugi deo ću da stavim sve što je vezano za struju, za uređaje, za prtljažnik, to je gepek. Šta se tamo nalazi, jer u principu tamo je sve ono što ljudi ne vide u kamperu, a što je mnogo bitno da se uradi kako treba, i to je ono što održava kamper i daje to sve što treba da radi unutra. Struja, voda, pumpe, akumulatori, osigurači, žice, kablovi, povezivanje 2 akumulatora. Apsolutno sve to će biti u drugom videu.